Haingang Maya Lekai Amadi Ahluk Makha Lekai gi Turel Torban Sing Kai Benamaram Oirga Maikai Adom the Su Miam Ishaun of Mayok Nahale Ishaun Solaba Singi Oiba Tuan Bamafam Sing the Relief Camp Sing Hangdokre Isaugi Pum Sing Manipuri Governor Chief Secretary Yauna Yangshan Kre Monsoon season changlakpaga loinana Manipur mafam kayada namit kharani asida leptana nong chubana maram oirga ichau thorakpa asigumna Jiribam district su nong leptana churakpa asina maram oirga Jiri Turel gi imai hengalakli hiram asigi matangda mangjonana Jiribam gi district administration su Jiribam praja miyam da advisory notice thoktuna section na leinana ba khangan basu laikre Mariraksuwa Fort Kakching Kuno Mela Self Help Committee Kakching Kuno Amadi Bharatiya Kisan Sangha Manipur Prantna Sinduna ngasi ibudo khamlang ba laikon Kakching Kuno da pangthokre Mela adu Self Help Committee na thajaba mapung oina watermelon yauna tongan ba makhalgi pothok sing Mela adu da stall kunda lami singna mana thajaba pothok sing puthokna rakhiba adu da miyam da ahomba malda phangan ki Mela adu da sugunu kendra ki MLA K Ranjit Leba ki oiba achinba tangai phadaba amadagi saruk yaba ngamkidrabasu MLA na Development Committee gi kuthang da Mela adu sillang bada mateng oina na basel oina lupa lising kun mateng fangki amadi Development Committee na su angam basel gi mateng piki thorom du da Kakching Kuno Municipal Council gi councillor su oiba Development Committee Kakching Kuno gi President KS Babu Kau Imphal ki Department of Horticulture ki Professor Dr. A.K. Bijaya Kau Imphal ki Extension Education ki Deputy Director Professor T.S. Robindro Horticulture and Soil Conservation Tawal ki D.O. K.S. Malemngan bana athoiba mithunglen sing oina sarukya ki Central Agriculture University Kau Imphal ki Extension Education ki Deputy Director Professor T.S. Robindro na hai laumi sing nungai yai phanaba Chinjak tumay pan tang daba laumi sing masafa na tamba senthok hengat hanaba haibasi yamna maru oibani maram aduna department kuringmak ki expert sing university ki akang ahi kuringmak aikoi punna changsin minaduna chinjak tumay pan tang danaba senthok leiba laumi amamam ohensi haike Kau Imphal ki Department of Horticulture ki Dr. A.K. Bijaya na Phongdok khibada Kakching Kuno ki farmer nupi oibising yamna ikai khumnaba ulli subanom bada yamna mangjin thai hairaduna thariba pot khudingmakta ka hena har asi sizinnadanaba hodasi miyoibada sokpa yaba chemical sing si sizinnaroshi yarimakai organic lomda sangchin ba na fai loinamak tausi haibidinate organically puthokpa matamda aikoina rasayan gi har asi sinnadaba yarimakai farm yard manure sing sinnasi masina aikoi gi tungi funsida masamo phaba kunai ama thamba ngamgani haike Presidi sisa kami pantang aku ikut dua iba lomi agensi. Kakching lomi lupi or farmers wai kai lomi seli jam mangjin thai hai ta. So ai film to jadi haul matanda apa dia har sisi na deba. Aduga sai so ko lomi detail sisi na deba. Yani ni apa orang orang macam mana ba orang dia thai. Adu orang ni ata orang macam hari dia Organic ini putu matanda apina athu matam da sem bahai ba si BJP amasung
MLA सिंगी अपाम्बनी यारिबो मखई लेंगाक सेमननबा होटनरी हाइना बीजेपी मणिपुर प्रदेश की प्रेसिडेंट ए सरदाना फोंदोखरे ngasi इफाल की थंबल संगलेंद पांगथोखिबा MLA सिंग अमसुंग बीजेपी मणिपुर स्टेट की मिफम लोयरबो मतुंगदा पाउमी सिंग हंगबा वहांगी पखोम पिरदुना वफम असि महांगना फोंदोखिबनी सरदा अमदि पार्टी असिगी बकोक थोंबो ऑफिशियल सिंग यावना पांगथोखिबा मिफम अदुदा MLA तरमांगाना सरुक याखि मिफम अदुदा MLA सिंगी माइकईदगी अथुवा मतमदा मियाम की लेंगाक सेमननबा सेंट्रल लीडर सिंह की अयाबा लौननबा स्टेट प्रेसिडेंट की खुथांगदसु प्रपोज तौननबा कन्ना खनननखि हारि मिफम अदु लोयरबो तुंगदा सरदाना मियाम की लेंगाक सेमबदा MLA खुरिंगमक्की दायित्व लई MLA सिंह की मनुंगदा अमगा मोट मानदबा अमदी खेनबा लैबगी वफम लैते हाइना फोंदोखि तौथोक्तना अखोई लैग्रे प्रजा की इंटरेस्टा अदो तौग्रब मतुंग सिदैसिदा अखोई सरकार सेबगी वा लाइबसिदी अखोई हौजिक लैरिबा MLA सिंगदा कनागुंबा अखोई MLA सिंग इनटेक लै नत्रगा लैते हाइबगी मरम याम नैनाबा यावी अदुदे अखोई MLA सिंग अमता ओइना अखोई लैरि हाइबा पोटुने अखोइना लैरिबा पोचे अदुगा हौजिक यामना थुना अखोई पॉपुलर गवर्नमेंट अमा पुरक पाइबसिदी याम सेना पार्टी ना याम हेना पाम्बा अदुगा MLA सिंगसु अखोई तौबम थोपा मोइनासु पाम्बा पोटनी अदुना मसिदे अखोइना यारिबा मखै अखोई कदाइ बाबुगी थाक्ता अखोइना थुना तौबा ngamba हाइबदो अदुदे अखोइसु कन्न होनरगा लै हाइ ngasi सोशल मीडिया दा मणिपुर पुलिस ना चलिबा था मेगी कुमापन दा पोस्ट तौखिबा नंबोल पुलिस स्टेशन की मनुंग सनबा नंबोल थियाम अवांग लेखाई दगी मणिपुर पुलिस ना फारे हाइबा सेराम इनाउबा एलाइस खाबा एलाइस बांगौबा सही निफु तरुक इसोक मनिंग लेखाई मनिंग सिंह हौजिकना नंबोल थियाम अवांग लेखाई दा लैबा मियोय असि UNLF अमसुंग मसिगी लानमी सिंगलोप MPA गा करिगुंबा हिरम अमतदा UNLF की मिंगदा सेल MPA का करिगंबा हिरम अमतदा मरी लेनदे UNLF की मिंगदा सेल थुम खाइब की मरालदा फारे हाइबा सेराम इनाउबा एलाइस खाबना UNLF की मिंग थियनबा मिंगचा थियनबा होनबनी हाइना यूनाइटेड नेशनल लिबरेशन फ्रंट मणिपुर की पब्लिसिटी सेक्रेटरी ना थादरप चेरोल अमना हाइरी चेरोल असिना मखा ताखिबदा UNLF ना मियामदगी सेल थुमगा मरी लेनना मतेंग निरकप मतमदा UNLF की सेक्रेटरी ऑफ फाइनेंस एम मुनाना खुदेक पीबा चेरोल खक्तमक चटनगनी हाइना ममांगदा लुप की माइकैदगी खंगनबा लेख्री UNLF के सेक्रेटरी ऑफ फाइनेंस की खुदेक पीबा चेरोल याउदना लागपा फोनदा अमदी चेजेट मचेट अमदा इरगा नत्रगा हायरकपा खुदिम UNLF का मरी अमत लैनदे असिगुम्बा मसागी मरनाय सेंदानबा अमदी मसागी खुदोंग चाबा खरगिदमक पार्टी की मिंग लाना सिजनबा सिंगदगी मियामना सेक्शन बियो हाइना UNLF की चेरोल असिना खंगलकली स्टेट असिस थोकलिबा चाही अनि हेलबा कांगलुक की इरांग असी एंटी पीस एलिमेंट ओइबा सु ग्रुप सिंग असी लोचिंद्रिबा फावबा शांति पुरकपा ngamloi हाइना भारत सरकार की मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की ऑफिशियल सिंगदा मयक सेंगना खंगलमले हाइना कोकोमी की कन्वेनर खुराइजम अथौबना ngasi लंपेलदा लेबा लुप असी ऑफिस त पांगथोखिबा पाव फम अमदा फोंदोखरे मखातान हाइकिबदा मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की ऑफिशियल सिंग उनकिबा अदुदा मणिपुर थोकलिबा इरांग असिगी हरफमदी भारत सरकार अमसुंग सु ग्रुप सिंगी मरक्ता मिनंब एग्रीमेंट अमा साइन तौनकिबा अदुदगी थोरकिबनी मसी पुनमक दायित्व भारत सरकार न पुगदबनी मसी पुनमक असी सु ग्रुप न थोअनबनी हाइबसी हौबदे हौना मियामना खंगदुना लाखरबनी मसिमकना कुकी की MLA अमसुंग ऑर्गेनाइजेशन सिंगना लैरिबा इरांग असी सु ग्रुप सिंग वारी सानरगा लोचिन बियु हाइना फोंदोरखिबा असिना नहान मखै भारत सरकार न खंगलमद्रबसु हौजिकति खंगलबदिना एंटी पीस एलिमेंट ओइबा सु ग्रुप सिंग लोचिनबा थोक पाइखत बियु कुकी की लैरिबा सेसो सिंग असी मखोइगी माउथपीस अमा ओइबना मखोइना शांति पुरकनबगी वारोचिन पुरकपा ngamloi एंटी पीस एलिमेंट सिंग असिगी माइकैदगी दी मखोइना तालिबा सेपरेट एडमिनिस्ट्रेशन की पॉलिटिकल डिमांड अदु फंगद्रिबा फावबा मिटै हाटपा लेपखिरोय हाइना लैरिबनी मरम अदुना एंटी पीस एलिमेंट सिंग असी लोचिनबगी थबक अखोइदा नमसिनबा यारोय एंटी पीस एलिमेंट सिंग असी भारत सरकार ना तलब पीदुना केम सादना मखोइबो ngak सेनन थमलिबनी मरम अदुना मखोइ हाना लोचिनगदबनी मदु लोचिलबा मतुंगदा तंपाक्तगी चेनख्रबा कुकी जोगी मियाम सिंह मखोइसु हानागी मफमदा अमुक हना लाक्तुना नुंसी चानना खुंदा लैता हननबगे थबक अदुदी अखोइ तौगे
भारत सरकार याउद्रबसु याय हेन मरु ओरिबदी एंटी पीस एलिमेंट्सिंग असि लोशन बनी हाइना हदक मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स का वारी छानाबा अदुदा मयक सेंगना खंगहलमले हाइके यागदगे हाबदुदी इंडिया गवर्नमेंट याउदुसे अखोगी लेवल द वारी सारगा अखोयना हेंग मतंग मतम चाना थबक पाइखरकनी अदुई दमत नोयना वाबिगनु नोयना तवगदबदी एंटी पीस एलिमेंट कॉन्फ्लिक्ट असिबु ड्राइव तरोगा चलिबा पॉलिटिकल डिमांड पुरगा चलिबा सु ग्रुप नोयना तोलो हुल्लगा केम सारगा नोयना ngaga थमिबा खुलाई पाइबा सिंगदो मदु हाना लोशलु हाबसे अखोय माइकेलदि याम क्लियरली थमजरम Environment Club and IQAC YK Anina kusam naraga college level symposium among ngasi college asigi multiple Duda YK College Wangjingi Principal Professor Kunrak Pamjugindro Singh College asigi Department of Physics ki Head Associate Professor Head Associate Professor Dr. Moirang Them Chinamen Chanuna President Member Singh Oina Sok Yaki Thorom Aduda Wangang Bada Principal Kunrak Pamjugindro Singh Nahai Plastic Haibasi Miwi Bajati Aikoida Yamna Kanarabasu Malem Asida Lairiba Miwi Ba Singh Yauna Thawai Panba Jiba Panba Kuding Makta Chauna Akaiba Piri Plastic Lana Sinabana Amadi Mong Maril Tadana Hundokpa asina malemgi environment da tinsin khiduna ekhoi mioiba khakta natana jiba panba khudingmakta laina tena kya thohli loinana asibagi khaya ta tahali maram asina plastic sinnabagi mong matau amasung mangjaba mipum tingna khangalabada da mahiroi khunainasu Amadi ngangom Ricky Singh na ahom suwa takre loinana makok matang takraba Singh da sen citation amadi certificate ki manasu yendokre District Legal Services Authority DLSA Thawal na Khangabo Part 1 da leiba Village Level Federation BLF wangaga kusam naraga ngasi nungthilpung ama makai taw matamda Bangsibudon Temple Khambo Part 1 that Nomogi Oiba Legal Awareness Program Ama Pangtokre Thorom Asida Khambo Part 1 gi GP gi Chairperson Thokchom Subhas Singh Kakching Police Station gi Sub Inspector Khangambam Surjalata Devi Amasung Anova Yening BLF ki President Laisram Usaranina President Member Singh Oina Saruk Yaki Legal Awareness Asida District Legal Services Authority Thawal gi Panel Lawyer Advocate Khoshnam Lembishana Maidinguna Child Marriage Act and Domestic Violence Cyber Hiram Asida Amadi District Legal Services Authority DLSA Thawalgi Panel Lawyer Advocate Khangambam Arunjoy Singna Foxo Act 2012 and Women Victim Haiba Hiram Singh Asida Resource Person Singh Oina Saruk Yaki Loidana Wangaki Advocate Khostam Lemisna Maidinguna Manipur so child marriage amasung domestic violence ki chang asi hengalakpagi masak ama thorakliba asi chaukhatpagi khudam natte angang oina luhongbagi chang wangkhalakliba mai wangkhalakliba makai domestic violence ki case asisu hengalaknaba maram oihali masi aikoi khudingna khangminaba amadi bhab Taminaba Changi Haiba Wafam Singh Thamki Advocate Khangambam Arunjoy Singh na Kanagumba Imung Manung Kharana Poxo Act 2012 ki Mingda Kudong Saba Launanaba Hotnarakpa Yaudaba Sunati Masidi Indian Constitution Bo Mangtuknanaba Amadi Amuba Kali Tashinanaba Taurakpa Thawongni Haibada Haidabangamde Masigumba Asidi Yarimo Kai Mama Pa Amadi Imung Manung na Tawiganu Indian Constitution Piriba Lo Sing Si Niyom Sumna Sinasi Haibopamsu Thamki Thorom Asida Saruk Yakiba Miyamga Resource Person Singa Interaction Tamaduna Legal Awareness Ki Thorom Asi Mapung Phaba Ma
mai pakpa amasu oyanki Nomugi oiba legal education program ama Bar Council of Manipur BCM amadi District Bar Association Bishnupur ga kusam nana sinduna District and Sessions Judge Complex the Labor District Bar Association Bishnupur hall ngasi pangthokre thoram duda Legal Aid and Legal Education Committee Bar Council of Manipur gi chairman Koijam Madhusudon Bar Council Manipur gi chairman Larik Yangbam Jayant Roy, Secretary Dr. M. Basanta Sharma, Member Advocate Naurem Binodini, District Bar Association Bishnupur ki President, Advocate Wahangbam Latana, Athoyu Mithunglen Singh Oina Saruk Yaki, BCM Executive Member, Senior Advocate Salam Rupachandrana, Professional Ethics Haiba Hiramda, BCM Member Ngangom Zotindra Luangna, Rules of Law Haiba Hiramda Wangangloi Oina Wangangki, Torunga Marilena, BCM ki chairman Koijam Madhusudona Fondo Kibda Lo Tamba Loerga Larnet Singna Larnet Ama Oibagi Chatna Kanglon Kangba Watpana Nungai Taba Tolak Pasu Yawi Maramasina Loer Ama Oibagi Chatna Kanglon Kaya Tamnanaba Amadi Hana practice Togduna Lairabasina Su Amuk Nixik Nabak Pandam da Thoram si Pangthokpani Haiki. Additional Deputy Commissioner Bishnupur Open Rona Thorpan Notice Amagi Matung in a Hosek, Nong Lieutenant Chubana Maram Orga, Bishnupur District Rural Komban Gatainana, Laiba Yum Singna Ichau Thorokpada, Contact Toroknaba, mobile number Sing Makada Piri, Haiba, Ichaugi Emergency Lak Matamda. Pau Forok Nanda Piriba number Singdi Nambol subdivision ki oina 7705607 Bishnupur Gina 77014909194 Amadi Moirangi oina 98633382225 ni Bishnupur Naha Youth Federation Yaipok na Sinduna Club Asina Kwanba Mapamdagi Handakta Haidokiba CBSE Amasung Council of Higher Secondary Education Manipur Kosamgi Class 12 ki examination 2025 the position Laura Krabiyauna pass Tauro Kraba Mahiro Singh Amasung Bosamgi Class 10 examination da pass Tauro Kraba Mahiro Singh bu Oktuna Puning Thogat Pagi Thorum Ama Ngasi Yaripok Bisnunaha Pukri Achauba Mapal Community Hall the Pangtokre Mahiro Singh Ok Pagi Thorum Aduda Wangkem Assembly Constituency ki MLA MPCC ki President Kaisham Megachandrana Athoiba Mitung BYFY ki President Anand Laisramna Thromapu BYFY ki Advisor KSS Zadumani CAC Yaripok ki MO Incharge Dr. L. Robinson Amasung Social Worker Kaisham Raju BYFY Mairapai ki President KSS Roma Devi Secretary M. Premila Devi Aduga Laikai Adugi Masak Naiba Mui Kayasu Akanaba Mitung Sing Oina Saruk Yaki Naski Thorum Aduda Kosemgi Class 12 ki Examination 2025 the Manipur Pumbagi Oina Arts Stream the first position Takibi EK Higher Secondary School ki Mahiroi Yairpok Vishnu Naha Wang Laikai Dagi Kaisham Hana Devi Yauna Kosem Amasung CBSE gi Class 12 ki Examination the pass Tauruk Kraba Punna Mahiroi Kun Amasung Bosang Class 10 examination the pass Tauruk Kraba Punna Mahiroi Kun Marida citation memento Amasung Sel Gimana Piduna Poning Tawaki Athoy Mitungi Warol the MLA Magazine Iramdam Yaripok Vishnu Naha Dagi Manipuri Oina Makok Tarak Pahaibisi Ireikai Iramdam Kak Natana Yaripok Makegi Oina Su Mingchat Purak Pada Amadi Miamgi Choktok Ningai ni Haina Mahiroi Singbu Harau Tayamba Pongdok Laduna Poning Tawatki Oinana Asigumba Mahiroi Singbu Oktuna Poning Tawat Pagitaram Pangtokpa Asigidama MLA na BYFY Club Pusu Tagapa Pongdoki Nasi Asigumlaba Human Resource Oiriba Thoidok Hendokna Mai Pakpa Gamlak Liba Mahiroi Sing Asi Makoi Makoi Tungi Punsi Semnaba Apaba Mioi Amamam Oinanabagi Lambida Miamga Competition Taunabagi Makoigi Thong Horbani Aduna Mapa Mama Ahalaman Singsu Kanna Honabiduna Makoigi Tungi Punsida Hena Mai Pakpa Oinanaba Ireka Iramdam Asomgi Hena Mingchat Purakpa
ngamnanaba hotnagadabani laikai lamdam sigi miyamnasu asigumba mahiroising asibu angamba mateng pangnaduna pongning thawatpiba mathau tai mahakki maikedagisu angamba mateng pangani haina MLA Megachandana miyamda phongdokhi Ministry of Health and Family Welfare na haikibda Delhi da COVID-19 active case sahumga humramanga leire miwi amana sirei ngarang dei case barfuma thoi hengalaki laikhidrabi chahi humfu surabi nupi adu COVID-19 ga loinana acute intestinal obstruction post laparotoni nani hari me kulum doida Delhi government na hospital sing da COVID-19 thengnanaba phamung oxygen darkar oiba hidak langthak sing amadi operational equipment sing ventilators amadi vivab phanganaba pauta pi khrabani COVID-19 thengnanaba hospital sing da khan khrabani haibo pham miyam da Delhi Chief Minister Rekha Gupta phongdok palai khrabani oreklo film asikumna yangchili mipaini oidi haikibani health authorities na variant amadi masi sandurupagi film yangchili World Health Organization who na variants under monitoring haina masakta a variants of concern haide Nongkana hitabadagi ichau thokna Nigeria gi North Central region da laiba kaithel ama yauna isingna thomjin kre haina local emergency service na phongdokre yamdraba da mioi chamo yakhama thoi laikhidre Africa gi khwaidai masing yamba laiba oiba Nigeria gi capital Abuja dagi kilometer 4 hena lapa Niger state ki manung chanba Mokwa town dagi mioi lising ahum henba saphakabdaba mafam singda puthokre haina Niger state emergency agency ki wangaloi Ibrahim Audu Hussaini na phongdoki imung changwa gi yumsing yumthak yauna ising thumjin ki mafam kharadana ising khwang yauki climate change amadi nongka hena subudagi sathriba ichau asi thokpani haiki Nigerian President Bola Tinubu na haikibda National Emergency Response Center da khudakta thabak lokhatuna mateng pangnanaba khangan kre hairi aroibada maroy pau amuhanna Dong lepna chubadagi Imphal Turel pathokna mafam kya da ichau thoklei marirak suba kakching khunou mela pangthokre Nomagi oiba legal awareness amadi legal education program sing pangthokna khre loinana Delhi da COVID-19 case sahumga humdrama yaukre mioi ama laikhidre ngasigi damaktari paudam pijaba matang asida loishanjare mejang tabireba khwai puno apo amuka hanna khurumjari